Baldur, fyrsta keppni ársins, við hverju var búast að þér? Bara skemmtileg hlutum held ég. Ekkert endilega kepp upp á fyrsta sendið eða? Nei, við erum bara til að hafa gaman. Hvað þýðir dagurinn í dag? Byrjar rallið aðalega á morgun eða skiptir dagurinn í dag máli? Dagurinn skiptir máli, já. Ég hugsa að það sé fínt að vera svona kannski 3. 4. á brautinni á morgun sko, en það er aðal keppnin held ég á Djúpavatni. Og hvernig heldur að staðan verið í kvöld? Mér langar að vera í einhverstaðar í efstu 5. Og já, bílinn í toppstandi? Hún var ekkert mikið klappað sko. Það var ekkert mikið tími í það, en ég fór yfir svona það helsta og ég held að sé að fara að standa sig. Gangið vel. Takk fyrir kærlega. Baldur, hvernig hefur þetta gengið þér í kvöld? Það er búið að ganga fínt bara, engar upp og komur hjá okkur. Reyndar fyrri ferðin hérna á höfninni, það var eitthvað smá miskilningur hérna. En mér skilst að hún telji nú kannski ekki endilega með, það náðist ekki í tímar á henni, þannig að við erum safe með það. Heppilegt fyrir ykkur kannski? Já, ég veit svo sem ekkert hvernig staðan er, ég hef ekki séð henni tíma en ég á nú ekki, við heldum við séum nú ekki fyrst þannig að. En bara búið að vera að keyra svona, já, öruggan hraða þannig, en samt alveg hratt? Já, bara svona semi-hratt sko, alls ekkert mjög hratt, finnst mér, bara örugt. Hvernig verður aksturinn á Djúpavatninu á morgun? Ég verð bara að finna það á morgun, ég get ekki svarið fyrirfram, ég er svona, maður verður alltaf bara að finna hvernig manni líður sko. Ef mér líður vel og hefur gaman þá bara keyri ég hratt. Þá vonum við að þið líður vel á morgun. Svo sannarlega. Ok, já Ísak, hvernig var hann að keyra henni í gegn? Þetta var flottur akstur á honum, hann gerði þetta hárrétt, hann hefði kannski mátt að fara aðeins hraðar að beygjunni. Við erum að bíða eftir næsta bíl. Já Baldur, hvernig gekk leiðin? Þetta var svona svolítið skrautlegt hjá okkur, aðeins út um allt. Er mjög sleipt? Já, svolítið sleipt sko. Það voru miklu pollar í morgun. Við hafum búið að gusa svolítið úr þeim. En áfallalaust? Ég held að ég er ekki loft í öllum dekkjum og svona heldur. Já, ég er ekki alveg sáttur við fjöðrunum, en ég veist hann ekki vera alveg, en ok, þetta hafðist. Gangið vel á eftir. Takk, takk.
Baldur, annarsættið, það ofar þínum væntingum? Já, það má kannski segja það, en kannski með hvað duttu margir út að þá, ef að þeir eru dregnir frá, þá er þetta kannski það sem ég viti vera. Og þú ætlar að taka fleiri keppnir í Íslandsmótinu, það ekki? Þetta er ekki eina keppnið í? Klárlega, já, við vorum búin að plana Hólmavík sem að verður vonandi næsta keppni og svo sjálfsögðu Skagafjörðin. Þú tekur næstu 2 keppnir og ef þú heldur þessu áfram þá verður nú að klára Íslandsmótið, eða ekki? Alltaf spurning, jú, auðvitað væri það gaman. Ég neita því ekki. Hvernig hefur þetta annars gengið á okkur í dag? Það gekk svolítið brösulega fyrsta ferðin á Djúpavatni hjá okkur. Við vorum bara alls ekki komin í takt einhvern veginn og þetta gekk ekki vel. Og leiðin annari ferð þá komum við út á svona, ekki alveg á flötu en svona næstu því. Það táði okkur svolítið og svo var þriðja ferðin bara smallum saman og það gekk mjög vel þar. Við vorum með fína tíma þar. Gangi vel í Hólmavík. Takk hérlega. Já, Baldur, hvernig ertu stendur fyrir Hólmavíkurrallið? Jú, helsan nú aðeins að komast betra hjá. Ég búinn að liggja í bælinni í flensu og ekki alveg vel upplagður en þetta að koma. Og já, í fyrsta rallinu var hörkuslagur millið þín og hins Baldursins. Heldur það verið sama í dag? Já, ég var alveg vonað því sko. Við reynum eitthvað að berjast. Svo Jón Bjarni líka líklegur. Ég tel að það verði svolítið slagið hann allavega á fyrstu leiðunum. Jón Bjarni þekktur fyrir að keyra hratt. Já, þetta eru leiðirnar fyrir hann finnst mér að því sem ég þekki hann. Og já, þið eru að koma hérna alveg á nýja leið. Heldur að það hendi þér betur heldur en yngri mönnunum? Ekkert síður held ég. Alls ekki síður. Ég hef aldrei farið, ég hef aldrei komið á þennan stað hérna út á Drangsnesi áður sko, aldrei á ævinni. Og ég keyrði Tröllatunguheiðina fyrir 35 árum síðan. Og hún svolítið breyst fyrst mér í minningunni. En já, hvað mun ráða úrslitum í þessari keppni? Það er náttúrulega eins og alltaf að taka skynsinn með hann svolítið á þetta og klára þetta, komast í mark allavega með lítið skemmtan bíl og reyna að hanga á því að gera þetta svo þokkalega safe en hratt. Og sérlega 2 veru ofurleiðin, ertu að hugsa það eða ætlar ekkert að pæla í því? Ég ætla bara að hafa það aðeins í hliðarherbyggi ég má ekki segja það, pínu hliðarherbygginu svona. Hvernig verður staðan í hádeginu? Vonandi verði ég einhvers staðar í fyrstu 3. Gangi vel. Takk hérlega. Baldur, þetta gekk vel í morgun, en hvað, þú lendir í einhvern skakkaföllum núna á heiðinni? Já, við sprengdum dekk hérna fljótlega bara eftir ræsingu á Tröllatunguheiði og þurftum að skipta dekk.
Gekk nú aðeins bröðsótt, binsti bíli niður á tjakknum og svona. Þetta helst það bara? Já, svo þannig að það fóru 3 bílar fram á mér sko. Ég náði svo, við Sigvaldi, ég náði honum svo svona eftir svolítið stund og komst fram úr honum aftur. Þetta var náttúrulega bara ónýtt leið sko. Já, tapa gríðarlegum tíma hann, þannig að þú ert kominn svolítið aftarlega. Já, ég er ábyggilega komin alveg niður í raskat bara. Þetta eyðileggur alveg, þetta er svo svekkjandi að springum, eyðileggur alveg fyrir mann í keppninu sko. Þannig að það er bara að vona að þú lendir í gíninn og næstu 2 leiðum og reyna að vinna upp eitthvað seti. Já, maður verður samt að taka þetta skynseminu og fara ekki að keyra þessu svo brjálæðingu þannig að sprengja meiri dekk sko. Já, stefnir nú í að þú verður sennilega fyrstur í Íslandsmótinu ef að staðan verður svona, ef þú náðir í eitthvað stig hérna í dag. Já, það getur náttúrulega, já, ég var ekkert svona að spá í það. Það getur nú kannski verið, já, þegar við tala um það getur verið rétt. Þá þarf að fara að pæla í því. Þá er ég að hugsa það eitthvað. Það veikur nú ekki. Er ég að gera daginn erfiðari? Þetta veikur flækjustig í mikið maður. Gangið vel eftir hátíð. Takk fyrir kærlega. Baldur, já þetta var nú ekki þinn dagur í dag. Nei, ekki alveg. Allavega ekki hérna fyrsta ferð á Tröllatungu. Og þetta var í rauninni bara eitt sprungið dekk sem að gerði út sigurdrauma þína. Já, já. Í svona ekki leikri keppni þá eru 2 leiðir bara eftir. Og þetta gekk svolítið bröðsöti og við hérna rukum náttúrulega út að skiptum dekki sko. Við sprengdum bara í byrjun og leið. Og vorum þetta stemdi í að vera ágætt þangað til að bíllinn datt af tjakknum. Og það tafði aðeins mikið. En svona er þetta bara. En hvernig var hann á 60-urinn í dag? Ertu sáttur með daginn fyrir utan þetta sprungna dekk? Já, já, við erum ennþá samt að slípa okkur saman sko, við erum að ná takti saman, það gengur ágætlega. Og heimakeppnin framundan? Já, Skagafjörður er næstur, það verður mjög skemmtilegt. Það er bara fyrsta setið þar? Við stefnum alltaf á fyrsta seti, það er ekki spurning sko. Gangi ykkur vel þar? Takk fyrir. Já, Baldur, þín heimakeppni, hvernig ertu stendur fyrir Skagafjarðarrallið? Alveg sultu slagur bara. Hvernig á að keyra? Bara hratt. Þú þekkir leiðarnar hérna, já, betur en margur annar en þekki? Ég er ekkert endilega viss um það er margir sem búin að keppa hérna oftar en ég og ég fer þetta ekkert nema í kringum keppnisal þannig að þetta er ekki svona að maður sé að skreppa þetta á sunnudum. En já, þú eru að spá til úrslit í keppni? Ég er að vona ég verið fyrstur. Ætlar að keyra upp á fyrsta sendi? Já, sjálfsögðu. Hver verða hann í kringu þig? Jón Bjarni og nafnið minn Baldur, klárlega. Og já, Jón Bjarni sýndi nú gríðarlega hraða í síðustu keppni og á Íslandsmetið á leiðinni, ef ég man rétt, ætlar að vonast til að sjá hans í sjálfur eða ætlar að keyra hraðar en hann? Já, hann árendar ég hefur leiðrétt að það, hérna, Rúnar Jónsson á Íslandsmetið. Og það verður erfitt að slá það er undir 14 mínútum. Ég held að það ég efast við náum því á morgun. En maður reynir bara. Og full færð hjá þér? Já, já, en samt svona, kannski ekki alveg frá byrjun svona sjá, maður tekur þetta svona aðeins, kannski segi fyrstu ferð og sjá hvað hinn eru að gera. Og hérna, svo setjum maður bara fulla ferð. Gangi vel. Takk hérlega.
Já, Baldur, annað sætið en tæpara gat það ekki verið. Nei, það gæti ekki verið vilt tæpara því að mér skilst að ég sé að tapa þessum 1 sekundu. Hvar tapaður þessar 1 sekundu, Baldur? Ég náttúrulega tapaði, já, það voru svolítið upp og ég fór nú allt og greitt á hérna stóra djömpið í fyrstu ferð. Bakið ekki gott eftir það, ég skall illa niður. Þess vegna fór ég svolítið hikandi niður ferð 2 og niður Mælsdal á leið 3 þá brotnar öxull hjá mér og ég þarf að keyra einhverja kílómetra með brotinu fram, þá náttúrulega snuður hann og tekur ekki á bílinn, þannig ég tapa hellingssekundum þar. Þannig að, já, eins og ekki með brotnar öxull til dæmis, þá hafði unnið. Já, ég meina það sko, ég hef alla líkur til þess sko, já, þetta var gekk. Já, frábær akstur í dag, þú lítur að vera sáttur með keysluna, eða ekki svona yfir daginn? Ég get ekki verið annað en sáttur við það, þarna maður með mjög hraða menn sem maður er að keppa við og stendi í fullil í trefið og ég bara sáttur við það sko. Og já, þetta er unni galopnar Íslandsmótið fyrir næstu keppni eða ekki? Þetta gerir það enn meira spennandi? Jú, þetta er náttúrulega svaka spenna núna. Ég verði einhvern 4 stigum eftir, hugsa ég á eftir Jóni Bjarna, eða hvað? Hann er eitthvað eftir mér. Kannski 2 stigum? Hann var 2 stigum. Já, ok, þá var það 2 stig. Það er mjög tæft, en þetta er nú ekki fyrsta skipti sem þú tapar með 1 sekundu eða svona litlu munn. Nei, ég held að þetta sé 4. eða 5. skipti sem ég tapa með 1 sekundu sko. Og já, ef þetta hefði staðið á jafni, ef þú hafðir grætt 1 sekúndu eitthvað starf, þá hafðir unnið það ekki út að þú vinnur hann fyrr. Jú, ég tók betri tíma á fyrstu leið, þannig að þetta er gert þannig ef að betri tíma á fyrstu leið. Ef ég á jafni þá hefði ég haft hann sko. Þá bara keyra sekundur hraðir í næsta rally. Já, mörgum sekundum bara, ekki spurning. Ok, Vilji Rally Reykjavík. Já, takk hérlega.